Nyob zoo os, nyob zoo os. Kuv rov qab los tham me ntsis txog ntawm lub tshuaj no na, hais tias lub tshuaj no ho yuav pab tau koj npaum li cas thiab yuav zoo npaum li cas rau koj. Lub tshuaj no nws zoo rau cov uas mob siab mob ntsws los yog tias muaj mob raum, ces raum muaj pob zeb, los yog tias mob thyroid, peb Hmoob hu tias mob txias yom. Peb Hmoob hu tias mob txias. Lub txias no no mas peb txhua txhua leej txhua tus yeej muaj lub txias na. Peb txhua leej txhua tus yeej muaj lub txias. Tiam sis ib co no ces lawv mob ces nws dub lug li no xwb nws tsis o, tab sis mas nws cia li mob li hais tias yog lub es nws ua hauj lwm heev dhau lawm. Ib txhia ces nws ho yog lub es mob tsis ua hauj lwm no na. Ces qhov ua hauj lwm thiab tsis ua hauj lwm no no mas nws zoo li no. Thaum koj cov zaub mov pais no ces koj lub hlwb xa los rau nws tias zaub mov los no ces nws yog ib lub system na Meskas hu tias thyroid, ces nws yuav tsuag ib co kua mus tua koj cov zaub mov, tej khoom qab zib thiab phab nyaj tej ntawd na. Ces ib co no ces nws tsis tsuag kua rau koj cov zaub mov lawm, ib co ces nws ho muab tsuag heev dhau lawm no na yom. Ces nws zoo li ntawd. Ho muaj ib co no ces nim no nws nyuam qhuav pib me me xwb, nws tsis tau ua teeb meem rau koj no na. Ces no ho muaj ib co no ces nws cia li ua kiag lub niag loj loj li no no na. Ces Hmoob tsis paub ces Hmoob tias yog lub txias pa. Ho muaj ib co no ces nws cia li sawv tej niag caj rau ntawm koj tej caj dab no ces Hmoob tias yog txias qog no na. Ces muaj ib co no ces lawv lub ntawd mob no ces thaum hais lus ces qhov no mlos kiag ces tshawm ib lub me me rau sab tom no no na. Ces lub tshuaj no nws zoo rau cov ntawd thiab. Ces thaum koj lub txias no nws ua teeb meem rau koj lawm ces yuav ua rau koj mob tes mob taw mob taub hau yom. Yuav ua rau koj qhov chaw taws rooj nws ntxob los yog tias nws hlaus ib qho. Ces ib pliag kuv mam li tso cov duab qhia rau nej hais tias nws ntxob nws hlaus li cas. Ces yog koj lub txias qog no los yog tias koj lub thyroid no yog lub ua xwb na. Ces koj haus lub tshuaj no rau lawm ces tej qhov ntawd li tias koj qhov chaw taws rooj ntawd los nws yuav zoo, nws yuav tsis ntxob tuaj thiab nws yuav tsis hlaus lawm na. Dhau qhov no lawm ne ces koj mus hoob nab los koj mus zoo zoo, ces koj khub cev lawm los koj ces yuav ntas na. Thaum koj mob thyroid ces nws ua rau koj ces tsis ntas thiab. Nws yuav noj koj cov kua nplua nplua ntawm koj tej pob qij txha no ces ua rau koj mob pob qij txha, nyiam ub nyiam no nyiam tsis tau, mus kev los mus tsis tau no na. So cov mob ntsig rag, mob tonsil, tonsil yog es mob ob lub qog los yog ob lub es dawb dawb nyob tom es no, yus caj pas no ces peb Hmoob hu tias qa ntxhab na yom. Los yog xyov xyov hu cas thiab, Hmoob tsis muaj lus ces Meskas hu tonsil. Ces nws kuj zoo los rau ntawd thiab, cov uas mob plab kem los kuj zoo, cov mob mob duav mob pob kab phaub los kuj zoo. Nws muaj ntau yam mob zoo li hais tias chaw tsev me nyuam poob qis los yog hais tias yus poj niam coj khaub ncaws dawb los yog ntawd na yom, los nws kuj zoo tib si thiab. Rau li tias yus koj muaj ntshav siab ntshav qab zib, tawm ntawd ntshav muaj roj los cov no nws kuj zoo ib zoo rau thiab. Kuv tus kheej kiag los kuv yog tus mob thyroid ces kuv haus ces nws haum rau kuv na. Nws haum rau kuv thaum kuv cov tshuaj no tag es xa tsis tau tuaj na, ces yeej mob kuv tej xub pwg no ces zoo nkaus li khov tag li, ntxim li yuav dam tiam sis mas koj muab ua kom dam nws kuj tsis dam, tab sis koj xuas tsis mob tab sis koj mloog nws mob no na. So thaum lub tshuaj no tuaj txog ntua ces kuv kuj muab kiag uas nim no ib nplais na yom coj los tsau dej rau haus ces tag kis xwb ces kuv zoo kiag li lawm. So hnub no kuv los tham ib qho li no qhia rau peb es no hais tias lub tshuaj no nws zoo heev, nws zoo heev. Kuv niam tais haus nws lub plab kem zoo kiag lawm na, nws lub plab kem ntev dhau lawm, haus los kuj zoo lawm thiab. Peb kuv muaj coob ntau tus cov support los yog tias li tias ntawm kuv kiag es kuv paub hais tias kuv muab rau lawv haus zoo na, muaj tsib leeg na, muaj tsib leeg lawm, muaj tsib leeg rau kuv kiag lawm. Ces hnub no kuv los qhia nej hais tias peb yuav haus li cas yom. Muab es nim no ib lub khob li lub no, lub khob li lub no na. Ces kuv tsis muaj lub khob cuab cuab xub os, cov khob es muaj ib tug ko me me li no los haj yam zoo na, li uas lub es nyob ntawm no los haj yam zoo. Tiam sis kuv tsis muaj ces kuv xuas lub no. Los yog hais tias koj xuas lub poom dej no, thaum es koj muab lub tshuaj ntawd ntais ua plaub nplaiv no ces koj tso kom dej txij li qhov no na. Ho yog thaum es koj muab lub tshuaj ntawd ntais ua ob nplaiv lawm xwb no ces koj tso kom txog saum no no na, kom ib nrab kiag no no. Ces kuv rau kuv ces kuv yeem li ntawd. Tiam sis kuv ho los rau lub khob no, ces kuv yeej yeem ib yam nkaus li ntawd thiab. Ces koj nchuav cov dej li no rau hauv lub khob no. Ces koj saib os, nws twb yuav tag ib nta na, ces nws twb yuav tag ib nta. Ces kuv xav tias tej zaum ntshe yuav ntau zog lawm los yog tias ho tsawg zog ces koj muab sib txhab li no rau xwb. Ces koj muab lub tshuaj nyob rau hauv no los ces koj muab ntais. Kuv twb haus ob peb zaug lawm ces kuv yuav tsis muab nws ua plaub nplais, kuv yuav tsis muab nws ua peb nplais lawm, kuv yuav muab nws ua ob nplais kiag xwb. Ces koj dav li no xwb, ces nws ua kiag ob sab li no lawm. Ces koj muab ib sab tso kiag rau hauv no, ces nws yuav npau cov npaum li no tuaj na. Ces nws yuav npau cov npaum li no tuaj ces koj tos kom nws npau kom tag lauj no ces koj mam li haus. Ces muab sab no cia, ces ib chim txog caij txog nyoog koj mam li haus dua. Ces kuv los tham me ntsis hais tias peb txhob khuv xim nyiaj, nyiaj txiag peb khwv tau, txoj sia peb khwv tsis tau. Kab mob kev nkeeg yuav tsum yog nyiaj txiag los kho xwb thiaj li zoo. Koj mus hoo maum los yeej yog tias koj them cov nqi hoo maum los yeej yog tias them rau lawv los saib seb koj mob li cas, them rau cov tshuaj no xwb yom. Ces peb yeej sawv daws yeej ho haus tej tshuaj thaj maum muab lawm los yam ntxim kuj ntxim, yam tsis ntxim los kuj tsis ntxim. Ces zoo nkaus ib yam li peb haus sab nraum no, lawv muab ib co rau koj mus hoo maum, lawv muab ib co rau koj noj tag, ces koj tsis zoo lawm, zaum koj mus koj tias kuv tsis zoo, ces lawv pauv rau ib co rau yus xwb. Ces sab nraum no los ib yam nkaus, koj haus hom no tag, tsis zoo thiab, ces lwm zaus ces koj ho hnov tias yam tod zoo ces koj ho mus yuav yam tod los haus xwb. Ces tom thaj maum los ib yam nkaus, lawv muab yam no koj haus tag tsis zoo, koj hais tias tsis zoo ces lawv muab rau ib yam rau koj haus seb puas zoo xwb, ces haus seb qhov twg qhov haum koj ces koj yuav qhov ntawd xwb. Sab nraum no los ib yam. Hais txog kev qhia noj tshuaj ces nim no peb nim no pais yuav tom taj laj los yog tias peb mus tom hoo maum, lawv yeej qhia hais tias kom ib hnub no koj noj tsawg lub, ib zaug no koj noj pes tsawg, ib zaug noj pes tsawg lub, ib hnub koj noj pes tsawg zaum. Ces lub tshuaj no los ib yam nkaus, peb yeej qhia nej hais tias nyob li cov laus ces ib lub no koj muab ua plaub nplais, ces koj tov ib qho dej li no ces ib hnub koj haus ob zaug mus ham rau peb zaug. Ces haus kom tag ib lub ua ntej ces koj mam li muab lub thib ob coj los ua peb nplais, ces koj coj los haus ob zaug mus ham rau peb zaug tau ib hnub, rau dej no haus ib yam nkaus. Ces dhau ntawd lawm ces koj mam muab ua ob nplais na. Ces kuv tus kheej kiag kuv tsis tau haus ib lub, ces kuv tseem haus ib lub no kuv tseem ua ob zaug haus. Ces kev haus tshuaj ces peb tseem nqa cov tom hoo maum coj los haus coj los noj los thaj maum yeej qhia kom peb noj ib yam li ntawd. Ces peb noj li ntawd ces thiaj tsis muaj teeb meem rau peb, yog peb noj tshaj lawm ces peb noj tshaj lawm no ces nws yuav ua teeb meem rau peb. Peb ho muab noj tsawg dhau lawm los nws kuj ho tsis zoo rau peb, cov tshuaj mus tsis txaus kuj tsis zoo thiab. Ces cov no los yeej ib yam, yog hais tias koj tsis noj raws li peb qhia koj es koj muab noj tshaj lawm ces nws yuav muaj teeb meem rau koj. Ces koj txhob hais tias yog tim peb cov tshuaj, yog tim koj tsis mloog es koj noj tau tsis raws li peb hais xwb. Yog koj ho yuav mus koj ho khuv khuv xim koj ho muab noj tsawg dhau lawm ces nws ho yuav tsis zoo rau koj thiab, ces koj tias peb cov tshuaj tsis zoo thiab no na. Ces kev noj tshuaj no koj yuav tsum noj raws li tus neeg muag rau koj hais rau koj na yom, ces koj tsum noj raws li ntawd koj thiaj li paub hais tias zoo los tsis zoo, koj thiaj tsis tu siab rau tus neeg nws muag na. Ces tam sim no kuv yuav los haus tshuaj rau nej saib hais tias haus li cas na. Nws kuj qab xis ncauj thiab. Ib qho qab zib me me, muaj ib qho qaub me me nrog rau, nws kuj xis ncauj thiab. Nws kuj tsis phem thiab, yeej haus tau zoo kawg. Ces koj haus so haus so li no los yeej tau ib yam. Mas mam haus so haus so li no los yeej tau ib yam. Ces yog hais tias nej leej twg ho xav tau lub tshuaj no no ces hu rau kuv. Kuv yog Mos Lauj los yog tias niam Tooj Kaim Yaj. Xov tooj yog 612 202 9512 los yog hais tias tus Facebook yog niam Tooj Kaim Yaj. Yog hais tias koj ho xav muaj lus noog los hu tuaj noog kuv kom koj nkag siab ntau tshaj qhov no koj mam yuav mus haus los tau na. Ces cov tshuaj no kuv muaj nyob rau ntawm kuv no thiab tsis tag li ntawd los yog hais tias koj ho xav yuav ntau tshaj li ntawm ib lub no ces koj yuav tau hais rau kuv es kuv yuav tau sau koj npe tseg es kuv order tuaj thiaj li txaus rau koj. Ho yog tias dhau ntawd lawm yog hais tias nej cov uas twb ho haus ua ntej lawm es nej yuav ib lub ob lub ntawm kuv mus haus lawm, yog hais tias nej hnov kuv qhov video no na es nej tsis txhob tag kom, txhob tos kom es lub tshuaj no tshuav li peb ntsia los yog ob ntsia los yog ib ntsia xwb nej mam hais kuv na, ces kuv yuav order tsis tau rau nej os. Ces nej haus kom tshuav li ib nrab no yom, tag li tsib lub no ntxiv li os, koj xav tias ua koj yuav haus ntxiv no ces nej yuav tsum order ua ntej rau kuv na. Nej yuav tsum order rau kuv. Ho yog tias nej cov es yuav ob kav na, nej yuav ob kav no ces nej haus tag ib kav xwb ces nej xav tias nej haus ntxiv ces nej yuav tsum qhia kuv ces kuv order ntxiv. Ces thaum kav thib ob tag ces nej thiaj li laib no na. Ces ib qho ntxiv, koj haus tshuaj no mas, koj cov tshuaj kim kim mas koj tsum haus kom tseem tseem ceeb. Koj yuav tsum haus kom nws muaj nqis, koj tsum saib nws kom nws muaj nqis, nws muaj kuab, nws haus thiaj muaj kuab rau koj tus kheej. Koj xav tias kim dhau lawm es haus me me xwb tso kav liam los koj yeej tsis zoo li. Ua neej nyob yog koj tsis kho koj ces yeej tsis muaj leej twg kho koj. Yog koj tsis haus tshuaj tiag tiag ces koj yeej tsis zoo tiag tiag li xwb. Es peb rov qab los hlub peb tus kheej, peb tsum los txhawj xeeb txog peb tus kheej. Es poom tshuaj no xwb koj xav tias kim dhau koj tsis yuav coj los haus los koj yeej tsis zoo, koj qhov nyiaj ntawd koj yeej tsis xav saib. Mas koj yuav tsum yuav poom tshuaj no coj los haus. Poom tshuaj no tsis tau txhais hais tias koj mob los koj mam haus. Tus neeg nws tsis tau muaj mob los nws kav tsij haus los mus, nim no protect nws lub cev los yog hais tias coj los haus kom muaj nyob rau koj lub cev es koj thiaj tsis txaus txais tus kab mob. Dhau qhov ntawd lawm, yog tias thaum koj coj mus haus es koj hnov mob qhov twg los koj txhob txhawj, koj txhob poob siab, xws li cov hais tias uas nws mob taub hau na yom, nws muaj mob taub hau ces thaum koj haus mus ces koj yuav mob taub hau. Vim li cas nws thiaj li mob? Koj qhov mob nws nyob saum koj lub taub hau lawm, ces koj haus mus ces nws yuav mus txog ntawm koj qhov mob ces nws mus nyob ntawd ces nws mus kho koj qhov mob ces koj thiaj li mob. Ho yog tias koj mob plab kem, tej tug ces nws kem ntev ntev lawm los yog no yom, ces koj haus ces nws tsis hnov ua li cas li, tiam sis nyob nyob ces koj cia tsis mob plab xwb. Ho tej tug no ces nws haus tag nrho ces koj yeej hnov poob kiag, poob kiag li tias koj lub plab poob nthav, los nej tsis txhob poob siab. Es tias koj haus tag koj tawm pob Yog koj tawm pob rau koj tej caj dab no los rau koj tej tes no, koj muaj qhov zoo uas xav khawb khaus xav khawb li no los koj txhob txhawj li, xya yim nas this mus rau 10 nas this xwb ces nws ploj lawm. Qhov no yog nws mus haus mus rhaub koj cov roj cov ntshav, ces nws thiaj li ua li ntawd. Ib co mob leeg, koj haus mus txog ntawm koj txoj leeg li no xwb, ces nws mob qhov twg ces nws cia li mus nres qhov ntawd no na. Kuv muaj coob coob tus lawv haus lawv hais lawv qhia kuv li ntawd. Ho ntawm kuv tus kheej no ces kuv qhia rau nej hais tias kuv mob thyroid, ces kuv haus tag ces kuv mloog zoo nkaus cov tshuaj pas nyob no ntawm kuv lub thyroid ntawm kuv lub txia no, ces nws mus zoo nkaus li nws mus nyob rau no ces zoo nkaus nws mus npau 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 npuas rau ntawd los yog tias nws mus ntsim me me los yog tias koj mloog zoo nkaus li nws tuaj tuaj pa no na. Ces kuv mloog ces nws zoo li ntawd na. Kuv mloog zoo zoo, kuv mloog tau lawm nws zoo li ntawd. So haus tshuaj ces nws haus li no xwb, yog hais tias ib zaug ntxiv yog tias leej twg ho muaj lus noog los hu rau kuv, xov tooj yog rau 12202912. Xav tau cov tshuaj los hu rau kuv, ho muaj lus noog xwb los hu rau kuv, hais tias haus tag lawm xav yuav ntxiv los hu rau kuv na. Es zoo siab los ntsib nej li no xwb es kuv tseem yuav tso ib co duab es kuv mam li qhia cov duab no ib qho zuj zus rau nej thiab. Es ua siab ntev saib kuv qhov clip video no nws yuav pab tau rau koj, kom koj muaj kev noj qab nyob zoo thiaj li muaj dag muaj zog mus khwv nyiaj khwv txiaj na. Es no nyob zoo rau nej sawv daws thiab ua tsaug rau cov uas twb ho pab yuav coj pais siv lawm thiab. Es no yog tias ho muaj lus dab tsi noog los hu rau kuv tau na, es ua tsaug ntsib nej dua na.